В преддверии священного для мусульман праздника Курбан-Байрам уже по доброй традиции культурно-просветительский центр «Эздел» совместно с благотворительным фондом «Тешим» провели акцию «Курбан-Байрам детям». В рамках мероприятия в Театре юного зрителя для самых маленьких жителей Ингушетии прошел показ спектакля на ингушском языке, который назывался «Луадил Хачхан. Когда падал снег». Это детская сказка, в которой рассказывается о доброй девочке, которая для того, чтобы в этот праздник порадовать своего маленького брата, готова была жертвовать собой. إبراهيم لازم سيلح سكخنو ويه مرخنو دالتن إغلا ديقا دوح جسخن غام قلح دهو ديانسن شيطان هروات شواع إصفالا غرب القرص حق يزر لي دالشي где أمر قاتش ديات اسمع ديان دحل تواش ديال قيلة يسخنو حنياتش ديال قير سكنو إبراهيم شي وقع حق شالت يحقش ستار مشي نحمي يسدن واسخة زايتسن بوق انسا ديالدو حيواء وسخة كيتشغل قيتاتا اسقواتشن بو دالك الغرب البيئة معشي وشقبيتاب دال قابل دول حبر اسمع الدين والساب الله خاريا زبوش غرب كبينسان الزم جز دور سخان جنس خار شرشر جزو بسوزنا غرب Вот бочкайна. Шан ехаешь сила фонки би. История Эсет и ее брата, которые так сильно ждали Курбан-Байрам, не только поглотила маленьких зрителей, но и до глубины души тронула их сердца. Сценарий спектакля выбран был далеко не случайно. В нем показывается не только трагедия индивидуально взятых героев. Через призму оставшихся без родителей сирот организаторы акции попытались донести до зрителей то, что вокруг нас есть много тех, кто не может себе позволить праздник. Автор сценария не упустил момента в какой-то мере высмеять и черствость якобы соседей героини. Также в спектакле актеры в миниатюре рассказали детям об истории праздника жертвоприношения и о его важности для мусульман. Эта акция проводится культурно-просветительским центром не первый год. Мы в прошлом году также проводили благотворительный спектакль. И идею нам подкинули наши партнеры из Дагестана, которые уже несколько лет ставят такие спектакли, посвященные Курбан-Байрам, для того, чтобы в сознании детей актуализировать этот праздник, чтобы они почувствовали атмосферу этого праздника и чтобы доставить им радость. Спектакль называется «Когда падает снег», и рассказывается в ней о маленькой девочке, которая в канун праздника Курбан-Байрам для того, чтобы доставить радость своему маленькому брату, они являются сиротами,
значит, готовы жертвовать собой. То есть для того, чтобы приобрести эту барашку на жертвоприношение, она идет в лес, в общем, встречается с волком, общение. И в этой сказке вот от имени этой девочки рассказывается история праздника Курбан-Байрам. Откуда он пришел, что он значит для мусульман. Больше 500 детишек – это ученики школ-интернатов, воспитанники коррекционной школы, дети из малообеспеченных семей, сироты, да и просто самые маленькие жители из всех населенных пунктов Республики Ингушетия. От просмотра спектакля и самой акции получили кучу незабываемых впечатлений и яркое зрелище. Мне все тут понравилось, мне очень тут понравилось. Я знаю, как делают губ, и мы пускали воздушного барашка. Скажи, пожалуйста, что вы сегодня делали? Что тебе больше всего понравилось? Мы когда опускали воздушные шары и барашки. Тебе спектакль понравился? Все очень понравилось. Мы все узнали, Курбан-Байрам, праздник жертвоприношения. А что тебе больше всего понравилось сегодня? Как сыпался снег. Сыпался снег. А что еще? Еще как испугалась Девочка Ася, да? Фонд «Эсдел» в проведении такого рода акций вел свою практику еще в прошлом году, и на одних спектаклях они не собираются останавливаться. Так, в 2012 году постановку «Когда идет снег» смогли посмотреть около 500 детей. Как и предыдущая, данная акция собрала не одну сотню ребятишек, которым понравилась тема спектакля. Ведь цель акции заключалась в том, чтобы, во-первых, подарить детям радостное ощущение праздника, во-вторых, приобщить детей к традиции и культуре соблюдения мусульманских обрядов, и в-третьих, возродить высокий статус празднования Курбан-Байрама в обществе. Спасибо всем, кто организовал этот спектакль. Было бы хорошо, если почаще были такие спектакли. Я всегда пришла со своими детьми, им очень понравилось тоже выступление. И плакали там, и сидели дети, вообще радовались тоже. Было смешно и весело. После окончания спектакля прямо у выхода из зала Тюза маленьких зрителей ожидал необычный подарок. Это книжка с поучительными историями. Кроме того, волонтеры фонда «Эсдел» подарили всем детишкам воздушные шары с праздничными надписями. Их на мероприятии было надуто свыше 500 штук. Обрадованные всем увиденным, дети долго не расходились, обмениваясь своими впечатлениями. خطهم أقص ياكا بحر بي حتى أي غرب من ياتسا قاقيت تمير بياتي حاجة بي سمق داق سخن سار سمق بيان سخيت سون سمق بيان سمخيت هني عجبير رشحا يوق أصبار كوسون وقم خنر كوسون سنا هني عجبتو يجس وشا دور ديار وشا دوق بز داخر خاصة كتاب بيرش قيت جات صار حدود شبر السوداء تخن يمو مير بياتي جي بيرش تدقى بارجيت يس أنا خيط نحن يالشير دق بارجت سخانية يوتي بار حكم كيزكو بين مير أخا Ид аль-Адха или Курбан-Байрам известен как праздник жертвоприношения и у многих ассоциируется с барашком. По сценарию животное присутствовало, но только сделанное из воздушных шариков, и резать его никто не собирался. Более того, символ праздника с помощью самых маленьких со словами молитвы запустили в небо. Атаберес, устага, урс хокыч хан фадис хойшан.
بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر قيترشو تأخبيرش غرد بوي مسنان كيش ديشت هام يخي كيش ديشو بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر بسم الله الله أكبر حلقة يمو мероприятие إخادريش بضيعش إخادات هنزبيرش زنك بيرش بواقع كان خمو خوي إزغور بدر تصنع حقا دواغر تخول وفيد إزبيزا بعتيتهم بيرش تصنع حاجة حباب دين خزا قيتا بنخس بورش غرفة زيدة غرفة زيدة كلها مش حدوا مش عارفة Марина Чариева, Адрахман Ташхоев специально для радио Ангуш. ما تراني ظلمة تغمرني يا رب الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء والدمع بات يبكي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا عصيت والذنب كبير وإني في حزني أسير مقيد بذنبي يا رب فهل أستحق يا إلهي العفو مجرما مقر بالذنوب يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي أنت الذي خلقتني رحمتني ورزقتني دوما يا رب قد كنت معي لكنني نأيت عنك نسيت ما قد كان لك وسرت في طريقي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي أنت الذي خلقتني رحمتني ورزقتني دوما يا رب قد كنت معي لكنني نأيت عنك نسيت ما قد كان لك وسرت في طريقي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي واليوم يا ربي أعود من ظلمة خلف الحدود فالقلب منكسر وطرفي حائر وأنا الغريق فلا أرى إلا سواك لمنقذا لا من جوى